Bakın Kur'an'da imanın artmasıyla alakalı bir ayet geldi. Bu konuda hadisler de var. Ben bu konuyla alakalı kısa bir özet yapayım. Çok söz söylenmiş ama ben konu dağılmasın diye çok fazla uzatmayacağım. Kısa bir özet yapacağım. Aslında iman kalbin eylemidir. İman kalbin işidir. Kalp Allah'ın ayetlerini duydukça, öğrendikçe, manalarını anladıp kavradıkça kalp tamam ya Rabbi, bu da kabulüm ya Rabbi, buna da inandım ya Rabbi, sen diyorsan doğrudur ya Rabbi, bu da senin hükmünse kabulümdür ya Rabbi dedikçe, inandıkça ve onu amele dönüştürdükçe insanın imanı artar. İşte ayet bunu anlatıyor. Alimlerimizden kimileri demişler ki iman kalp ile tasdik, dil ile ikrardır. Kimileri böyle demiş ama kimileri bir ilave yapmışlar. İman kalp ile tasdik, dil ile ikrar, azalarla da onu eyleme dönüştürmektir demişler. Çünkü bakın bir hadis var Peygamberimizin. Ne diyordu Allah'ın Resulü? Men ra'a minkum munkeran felyughayyirhu biyedihi. Sizden biriniz bir münkeri gördüğü zaman, bir kötülüğü gördüğü zaman onu eliyle düzeltsin, eliyle müdahale etsin. Ve in lem yastati' fe bi lisanihi. Eğer eliyle düzeltmeye güç getiremiyorsa diliyle onun kötülüğünün sözcülüğünü yapsın. Haramdır, günahtır diye diliyle onu engellemeye, yok etmeye çalışsın. Ve in lem yastati' eğer ona da gücü yetmezse, diliyle de konuşmaktan acizse fe bi kalbihi, o da kalbiyle buğz etsin, o kötülükle kendisinin hiçbir ilgisinin, ilişkisinin olmadığını ortaya koysun. Bakın, bu kişilerdeki imanın derecesini anlatan bir hadis. Birinci insanda öyle güçlü bir iman var ki onun imanı hemen aktivite kazanmış, onun imanı bir kötülük karşısında elini hareket ettirecek kadar güçlü. Hemen eliyle müdahale ediyor. Vuracaksa, öldürecekse, engelleyecekse, tokatlayacaksa, kıracaksa hemen eliyle harekete geçebiliyor. Onun imanı onun elini hareket edecek kadar güçlü, ettirecek kadar güçlü. İkinci kişinin imanı biraz daha zayıf. Onun elini hareket ettirecek kadar güçlü değil ama dilini hareket ettirecek kadar bir imanı var. O da kötülüğün sözcülüğünü yapabiliyor. Yapmayın, etmeyin, haramdır, günahtır diyebiliyor. Bu da bir iman. Üçüncü kişinin imanı biraz daha zayıf. Ne elini ne dilini hareket ettiremiyor, o iman aktivite kazanmamış. Sadece kalben buğz edebiliyor. Kalbini harekete geçirebiliyor. Allah'ın Resulü hadisin sonunda diyor ki leyse vera'i zalike habbetu hardelin minel iman. Artık onun verasında o kişide hardal tanesi kadar imandan nasip kalmamıştır. Ne demek o? Yani kalben bile buğz edecek kadar imanı yoksa o kişinin artık onda hardal tanesi kadar iman kalmamıştır. Öyleyse işte bu hadisten öğrendiğimize göre iman kalp ile tasdik, dil ile ikrar yani ilan etmek, inandım dediği konuyu haykırmak, bir de kalben buğz etmek, işte ve de azalarıyla inandım dediği konunun amelini gündeme getirmektir. İşte imanın artmasını böyle anlıyoruz. Her bir ayeti okudukça bir Müslüman tamam ya Rabbi, buna da inandım, bu da doğru ya Rabbi dedikçe ve de onu amele dönüştürdükçe kişinin imanı artacaktır. Alimlerimizden kimileri demişler ki, efendim bu imanın artması asr-ı saadette söz konusu idi. Çünkü Kur'an ayetleri, İslam'ın hükümleri o gün yeni iniyordu. O gün her bir ayet indikçe Müslüman ona inanıyor, böylece imanı artıyordu. Bugün için böyle bir şey söz konusu değil. Çünkü kitabın inmesi tamamlanmıştır. Yeni bir hüküm, yeni bir ayet inmeyeceğine göre bu imanın artması asr-ı saadet için geçerlidir. Bugün böyle bir şey geçerli değildir demeye çalışmış. Yine din konusunda, Kur'an sünnet konusunda söz söyleme yetkisinde olan alimlerimizden kimileri de şöyle demişler. İnsan zaten Müslüman olarak dünyaya gelir. Hani Peygamberimizin bir hadisi vardı ya, kullu mevludin yuledu ala fıtratil İslam. Her doğan çocuk Müslüman dünyaya geliyor.
Onda bir iman var. Buna imani fıtri denir. Fıtri iman. Bu iman o kişi akıl bali oluncaya kadar devam eder. Akıl bali olduktan sonra imani istitlali dediğimiz toptan inandığı şeylerin delillerini de bizzat öğrenerek, ayetleri de hadisleri de bizzat tanıyarak, ayrıca tek tek onlara iman ederek o kişi imanını güçlendirir, imanını ziyadeleştirir. Öyleyse bu Allah'ın istediği imana, üstün imana, çok imana, güçlü imana nasıl kavuşacağız? Kur'an okuyarak, Allah'ın her bir ayetini duyarak, kalbimize indirerek, buna da inandım ya Rabbi diyerek, bir de Kur'an'daki iman örneklerini, teslimiyet örneklerini, tevekkül örneği tanıyarak. Bu konuda da bir iki cümle söyleyeyim. Mesela Kur'an okumadan, bu kitapla birlikte olmadan Musa Aleyhisselam'ın imanını nasıl elde edebilir bir Müslüman? Düşünün, Musa Aleyhisselam önünde Kızıldeniz, Firavun da arkadan yetişmiş. İki arada sıkışıp kalmış. İsrailoğullarından kimileri diyorlar ki imanda henüz oturaklaşmamış, imanları şüphede olan İsrailoğullarından kimileri diyorlar ki eyvah yanlış yaptık. Keşke Musa'yı dinlemeseydik. Keşke onunla birlikte bu yola çıkmasaydık. İşte önümüzde deniz, arkamızda Firavun, işimizi bitirecek, defterimizi dürecek. Yanlış yaptık Musa'yla çıkmakla diye bir tereddütsüzlük geçirince Musa Aleyhisselam ne dedi biliyor musunuz? Ben bu çıkış emrini Allah'tan aldım. Bana bu emri veren Rabbim elbette burada da bana bir çıkış yolu gösterecektir. Ben Rabbıma tevekkül ediyor, ona tam iman ediyorum deyince asasını vurdu. Allah da denizi yarı verdi, karşı tarafa sağ salim geçti. Peki biz Kur'an'dan Musa Aleyhisselam'ın bu hayatını okumadan, o ayeti okumadan onun imanını nasıl kazanabileceğiz? Başka bir örnek vereyim. İbrahim Aleyhisselam Nemrut tarafından mancınıkla ateşe doğru atılırken yukarıdan kaç metre yüksek bilmiyorum, ateşe düşmesi bir saniye, bir iki saniye sürer, fazla değil. Ateşe düşerken daha Cebrail Aleyhisselam geliyor. Ey İbrahim, Allah'ın selamı var, izin verirsen şu iki dağı birleştirip seni ateşe atmak isteyen şu Nemrud'u ve çevresindeki hempalarını yok edeyim, izin ver dedi. İbrahim Aleyhisselam ne dedi bilir misiniz? Hasbunallah ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'men nasir. Hayır, benim senin yardımına ihtiyacım yok ey Cebrail. Benim vekilim, velim Allah'tır. O ne güzel vekil. Ben ona güvenmiş, dayanmışım. O beni koruyacaktır. Senin yardımına ihtiyacım yoktur. Şimdi İbrahim Aleyhisselam'ın bu teslimiyetini, bu tevekkülünü o ayeti okumadan nasıl elde edebilir bir Müslüman? Veya İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail'i Allah'ın emri gereği kesmek için ayaklarının altına yatırınca İsmail'in bir sözü vardı. Kur'an'da Allah anlatıyor. Ne diyordu? Babacığım, emrolunduğun şeyi yerine getir. Sakın kalbine evlat şefkati düşüp de Allah'ın emrini yerine getirmemezlik yapma. Allahu Ekber. Şimdi bu İsmail'in teslimiyetini o ayeti okumadan bir Müslüman nasıl elde edebilir? Demek ki Müslüman ayet okuyacak, sürekli Kur'an'la birlikte olacak, her bir ayeti okuyup öğrendikçe, anladıkça kalbine indirecek. Buna da inandım, bu da doğru ya Rabbi, sen bu hükmün de sahibi olarak doğru söylüyorsun, bu da kabulüm, bu da başımın üstüne, buna da iman ettim ya Rabbi dedikçe Müslümanın imanı artacak. Şöyle söyleyip geçeyim. Şu ana kadar eğer Enfal suresini hiç okumadıysanız, ben şu anda 2 ayet okudum, 2 birim imanınız arttı değil mi? Bu 2 ayete inandık değil mi şu anda? İnanmak için buradayız zaten. Bilesiniz ki 2 birim imanınız arttı. Bundan sonra da imanınızın artmasını istiyorsanız okumaya devam edelim. Sadece burada ben okuyup siz dinlemeyin. Evlerinize gidince inşallah siz de okuyun. Sürekli Kur'an'la birlikte olun. İmanlarınızı artırın.